Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito zathu omwe mutu 5 ndime ya 17 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Priska Chikwesere, administrator patiyankhule na Ambuye, kuchokera ku Andrea Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 3 ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la ntchito zathu omwe mutu 5 ndime ya 17 kulekeza 26. Pamenepo mkulu wa ansembe onse pamodzi ndi anzake aja, ndiye kuti a m'chipani cha Asaduki, onsewo adadukidwa nazo. Tsono adagamula zochitapo kanthu. Adagwira atumwi aja nawatsekera ndende ya boma. Koma usiku mngelo wa Ambuye adatsegula zitseko za ndendeyo nawatulutsa. Adawawuza kuti, pitani nyumba ya Mulungu muzikawuza anthu mawu onse okhuza za moyo watsopanowo. Atumwi aja adamveradi zimenezi, adakalowa nyumba ya Mulungu mmamawa nayamba kuphunzitsa. Pamene mkulu wa ansembe onse adafika pamodzi ndi anzake aja, adayitanitsa msonkhano wa bungwe lalikulu, ndiye kuti bwalo lonse la akuluakulu a Israeli. Tsono adatuma anthu kuti apite ku ndende akawatenge atumwi aja. Koma pamene anthuwo adafika ku ndendeko sadawapezemo. Adabwerako nadzawafotokozera adati, takapeza ndende ili chitsekere ndithu, ndipo alonda ali chilili pa makomo, koma titatsegula zitseko sitidapezepo munthu. Pamene mkulu wa asilikali aku nyumba ya Mulungu ndi akulu a ansembe adamva mawu amenewa, adatha nawo nzeru, osadziwa kwachitika zotani. Koma munthu wina adadzawawuza kuti, anthu amene mudawatsekera ndende aja ali nyumba ya Mulungu ndipo akuphunzitsa anthu. Pamenepo mkulu wa asilikali uja pamodzi ndi asilikaliwo adapita nkukawatenga atumwiwo. Sadawatenge mwankhondo ayi, chifukwa ankaopa kuti anthu angawaponye miyala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu 3 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Yesu adawuza Nikodemo kuti Mulungutu adawakonda kwambiri anthu a pa dziko lonse lapansi. Anali naye mwana mmodzi yekha, komabe anamupereka kuti aliyense okhulupirira iye asatayike, koma akhale ndi moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano, osati kuti adzazenge anthu mlandu, koma kuti adzawapulumutse. Munthu wokhulupirira mwanayo sazengedwa mlandu, koma osakhulupirira wazengedwa kale, chifukwa sadakhulupirire mwana mmodzi yekha uja wa Mulungu. Mlandu wake ndi wakuti, ngakhale kuwala kudadza pansi pano, anthu adakonda mdima osati kuwalako, chifukwa zochita zawo zinali zoyipa. Aliyense ochita zoyipa amadana ndi kuwala, saonekera poyera kuopa kuti zochita zakezo zingaonekere. Koma ochita zokhulupirika amaonekera poyera, ndipo zochita zake zimadziwika kuti wazichita momvera Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Abalanga okondeka, lero Lachitatu pa 19 April 2023, Mulungu watipasa mpata onena kuti tilingalire, tisinkhesinkhe za mawu ake, amene kawirikawiri zinthu zimene tikuzimva tsiku la lero zimatichitikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikuona mawu athu oyambirira ophunzira a Ambuye Yesu, amene akugwira ntchito yotamandika pakati pa anthu, kuwalalikira anthu kuti azipanga zinthu zabwino,
akudana ndi anthu amene akuganizira kuti mwina afuna wachitise manyazi. Iwowa amagwira ntchito yowauza anthu za mpulumutsi Yesu Khristu amene adazunzika, amene anaphedwa, adayikidwa m'manda ndipo adauka kwa akufa. Komano anthu amene anachita zachipongwe zimenezi kwa Ambuye Yesu sakukondwa. Adawauza ophunzira Ambuye Yesu akunena kuti asiye kunena china chilichonse m'dzina la Mulungu, m'dzina la Yesu Khristu. Koma iwowa paja adayankha kale kunena kuti kodi timvere ndani pakati pa anthu ndi Mulungu? Timvere anthu kapena timvere Mulungu? Ndiwo adanena kuti sadzasiya kunena zinthu zimene adazimva komanso kuziona, motero asakhala akumvera Mulungu nthawi zonse. Ndipo mujanso tinamvera kale mawu m'mbuyomo onena kuti pamene adamangidwa, pamene adayitanidwa ndikukafunsa mafunso, investigation imene inachitika, Mulungu Mzimu Woyera anawalimbitsa kunena kuti apitirizebe kuchita zimene zili zoyenerera, zinthu zimene zili zolondola. Apa tamva kuti anamangidwa, ndipo atamangidwa Mulungu anatuma mngelo kukatulutsa mu ndende. Asilikali amene amawayang'anira anali chigonere, anatuluka bwinobwino ndikuwawuzanso kunena kuti sikuti mungothera pomwe payi, pitani kutchalichi ku tempile muzikalalikira anthu zokhuzana ndi Yesu Khristu. Ndipo waja anapita. Kutacha tsiku linalo pamene akuluakulu amanena kuti anthu tamangachi atazenge mlandu, adapita kumeneko anakapeza zitseko zonse zili zokhoma, koma anthuwo sanapezemo. Ndipo anadabwa, ndipo anayamba kufunsana kuti ndiye akuti apita kuti. Wina ndikubwera pamene amawuza kuti anthu aja akulalikira kutchalichi uko. Ndipo anakayitana anthu aja, atabwera nawo ndikuyamba kuwazenga mlandu. Ndipo ophunzira Ambuye Yesu aja akunena chimvekere kunena kuti iwo azachita zimene Mulungu akufuna osakhala zimene anthu akufuna. Ndipo anawapanga release, anawatulutsa, komano sikuti anawatulutsa mwa nkhondo ayi, anawatulutsa mwa mtendere. Poopa kuti asilikaliwo amaopa anthu kuti mwina angathe kuwagenda miyala, funa kuti anthu ambiri anayamba kukhulupirira, adayamba kukhulupirira zimene ophunzira wa Petro ndi anzake ankaphunzitsa anthu komanso kuwazwitsa anthu. Ifeyonso nthawi zina pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku anthu amadika mu ndende pamene ife tikuchita zinthu zabwino. You really wonder, as a wife I've done almost each and everything that is good. Why am I treated like this? As a husband I've done whatever is supposed to be done by a husband. Why does my wife treat me like this? Ine ngati mayi wapakhomo pano ndapanga zonse zoyenerera pa nyumba pano, koma chifukwa chani abambowa kapena anawa amandiyang'ana ineyo chonchi, amandipanga treat ineyo chonchi? Kapena mwina ngati bambo china chilichonse chimene ndinena kuchichita ineyo ndachichita pakhomo pano, koma chifukwa chani mayankho amene ndikumalandira kuchokera kwa akazanga, kwa ananga ndi otere, chimene chasaliranso ndichiti? Ndi izizi zimampangisa munthu kukhala mu ndende yapadera. Umakhala mu dziko lako lokha lapadera limene ukhala nyumba momwemo koma uli mu ndende, ukhala ku ofesi komweko koma uli mu ndende. Chifukwa zina zake sizikuyenda bwino pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikumbukire kuna kuti sitili tokha. Mulungu amene anatulutsa Petro ndi Yohane mu ndende pamene amachita zinthu zabwino, Mulungu yemweyo atitulutsa ifeyonso mu ndende chifukwa kuti kuchita zinthu zabwino zosiyanasiyana. Tisafokere kuchita zinthu zabwino, tisaleke kuchita zinthu zabwino, tipitirizebe kuchita zinthu zabwino. In as far as zimene tikuchitazo akufuna ndi Mulungu. Ndipo ife tipitirizebe kupemphera pamaso pa Ambuye Mulungu kuti chikhulupiriro chathu chikhale champhamvu, tisazilale muzochitika zathu, moto wathu ukhale ukuyaka nthawi zonse. Chifukwa tikatenga zimene tamva mu uthenga wabwino, ndiye kuti ifeyo ndife kuwala kwenikweni, kuwala kuwawalira anzathu ku chipulumutso chosatha. Chifukwa kunena kuti mdima susangalala ndi kuwala. Chifukwa kuwa munthu amene akuchita zinthu za kuwala amachita zinthu zoonekera, pamene munthu wa mu mdima amachita zinthu zosaonekera. Choncho ifeyo pamene tikupanga zinthu zonkomera Mulungu, tiziwe kuti ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikupanga zinthu zimene zili zamkuwala, ndipo Mulungu amakusangalasidwa nafe, amakhala kukondwera nafe nthawi ina iliyonse. Tisazilale, tisabwerere mbuyo, chifukwa pali awiri atatu amene akutikhumudwitsa pa zabwino zosiyanasiyana zimene ife tikuzichita kaya m'banja kapena kuntchito kapena kumalo kwina kulikonse kumene timakhala ndi anthu osiyanasiyana. Malo mwake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tiyeni tiziperekeni pamaso pa Ambuye Mulungu kuti tipange zinthu zolondola, zinthu zonkomera Mulungu nthawi ina iliyonse. Azatimanga koma tizatuluka, azatinena, azatinyoza koma sazapitiriza zangati zimenezo, chifukwa kuti ifeyo tili ndi Mulungu. Inuyo musataye mtima, inuyo zamisani chikhulupiriro chanu mwa Ambuye Mulungu, chifukwa kuti china chilichonse chimene chikuchitika Mulungu akuona, Mulungu amaona, ndipo Mulungu ali nanu, Mulungu ali pambali pano. If God is for us, who can be against us? Ngati Mulungu ali nafe, angasusane nafe ndi ndani?
ife tichiteni zimene zili zolondola nthawi ina iliyonse, kunena kuti kuzera mu zochitika zathu zolondolazo anthu amene ali ma critics athu azakhala kuphunzira ziwiri zitatu zabwino, ndipo kumapeto kwake nawonso azasanduka anthu abwino, chifukwa kuti ife tikulimbikirabe kupanga zinthu zabwino pakati pawo. Uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, pamene Ambuye Yesu akupitirizabe kucheza ndi Nikodemo, akumuwuza zinthu zina zofunikira kwambiri zimene iyeyo akuyenera kuti azisunge pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Mulungu adakonda kwambiri anthu apa dziko lonse lapansi, anali ndi mwana mmodzi yekha, komabe anampereka kuti aliyense okhulupirira iyeyo asatayike koma akhale ndi moyo wosatha. Belief in God, our faith in God gives us life, gives us eternal salvation, gives us joy, gives us happiness. Ife tikakhala kuti tikukhulupirira Mulungu, ife tikakhala kuti takhazika mwa Ambuye Mulungu, tizakhala anthu osangalala, tizakhala anthu achimwemwe, tizakhala anthu okondwera nthawi zonse. Chifukwa muchina chilichonse chimene ife tikuchichita, ngati takhazika mwa Ambuye Mulungu, chimene chimatipasa chimwemwe, chimene chimatipasa chisangalalo munjira zosiyanasiyana. Choncho tiyeni, monga momwe Ambuye Yesu amamuwuzira Nikodemo, ifeyonso tikhazikike mwa Ambuye Mulungu, kuti Mulunguyo atipase zaulere zosiyanasiyana zimene anthu ena angathe kudabwa nazo, kuti kodi munthu uyu akusangalala, akukondwera bwanji chonchi pamene ife tampangira zinthu zina zake zosakhala bwino. Zochokera kwa Ambuye Mulungu, nzochokera kwa Mulungu, zochokera kwa anthu. Ndiwo Mulungu amene amakhala ndi anthu amene akhazika mwa iye, azawapasa mtendere weniweni wa mumtima, azawapasa chimwemwe chenicheni cha mumtima, ndipo ifeyo amene tikupanga zinthu zosakhala bwino tizakhala tikuchititsidwa manyazi. Chifukwa anthu awawa ndi ake a Mulungu, ndiwo Mulungu akwayang'anira, ndiwo Mulungu akwasamalira munjira zosiyanasiyana. Chifukwa yake kwa iwo, kwa ifeyo amene tikuyesesa kuchita zinthu zimene Mulungu akufuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tionetsetse kunena kuti tikumukhulupirira Yesu Khristu. Ndipo okhulupirira Yesu Khristu titawusidwa kale kunena kuti sazazengedwa mlandu. Chifukwa mlendo wake ndionena kuti ngakhale tikudziwa kuti kuwala ndi ukuku, people are choosing something different from kuwala. Anthu akusankha zinthu zina zosemphana ndi kuwala kumene ananena kusankha nthawi ina iliyonse. Ndipo ndi chimene chichi Mulungu samachimvetsa kwambiri, kunena kuti ndapasa izi zabwino, izi zoyipa, anthu akusankha zinthu zoyipa. Ndapasa moyo kapena imfa, anthu akusankha imfa. Ndapasa njira iyo malamulo amuga kuti asatire, kumapeto kwake alandire zabwino zosiyanasiyana, kuti zinthu zoyipa anthu akanika kusatira malamulo a Mulungu, akusankha zinthu zina zosiyanasiyana. Let us make a choice for God. Let us go for God. Let us go for Jesus Christ. In Jesus Christ we are going to find true joy, true freedom, and true happiness. Whereas on the other side, tioneka ngati tikupeza chimwemwe, koma chimene chimwemwe chake chimene chizasanduka chisoni. Tioneka ngati tikupeza ufulu weniweni, koma ufulu omwewo uzakhalanso mlandu kwa ife. Tioneka ngati kuti tikupeza chisangalalo, koma chisangalalo chimene chocho chizakhala manyazi, kapena zizakhala zinthu zomvetsa chisoni munjira zosiyanasiyana. Let us go for God. Let us go for Jesus Christ. Let us go for the Holy Spirit. Through our good choices, which are going to be in line with the nature of God, ifeyo tizakhala tili anthu osangalala nthawi ina iliyonse, tizakhala tili anthu okondwera nthawi ina iliyonse. Tipempha Ambuye Mulungu atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kusankha zinthu zoyenerera, zinthu zotithandiza, zinthu zokulisa moyo wathu wauzimu, things that can add value in our spiritual lives, things that can add value in our human life. Poteropo ndiye kuti ifeyo tizakhala tikukhazika mwa Ambuye Mulungu. Ndipo onse amene afuna kuti tisachite za Ambuye Mulungu azakhala akuchita manyazi. Azafuna kuti atisekere mundende, kwa Mulungu azatichosa mundende mangati mmenemo. Chifukwa Mulungu afuna kuti tikhale mukuwala nthawi ina iliyonse, kuti kuzera moyo mwathu anthu ambiri athe kusatira njira yokafika kwa Ambuye Yesu, njira yokafika kwa Ambuye Mulungu. Tipemphere. Tidaliseni Mulungu Atate amphamvu zonse ndi kuti limbikitsa ife ana anu pamene tikukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana m'moyo muno, kuti nyale imene tinayiyasa tsiku lathu la ubatizo ikhalebe ikuyaka mpaka na kumapeto a moyo wathu. Pitirizani kutiteteza kuzoopsa zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.